Hasdewo BJP IPFT bayap khawai Haphang phaipur samani Montriokra Biblok Kumar Dev kok rijak tongo 600 crore rang tubui phaijak aroni 562 crore rang ADC area ornai nokni duglam gana tei sibeni road khlairnai oko khnawi tiprasa rokbo bakha kisa misa tong thogjak laimani phia asuk 562 crore rang Boro thangka abunu lukurok joto kokphilnai 2023 wo o hani busa tiprasarok tamo saya lek khlaika mo haike tiprasarok no geri bigra khlai tongna nangkhaba mungle tipraha phia tiprasa amchaini mantai sokthai no ungkologo toni rijak buini nawi pai bara hankese nangmanai bui khoksi nakese ADC area tiprasarok khokbase manai abo hai khai tonika tiprasarok no tiprasarokni kapal hamiani birman tekaglia neta hanjakne rokbo thoi Muktrwi Thangjak khai butle nang marnai no phiaba kaplai angke nang sabo nono sinilia neta MLA MP te CM hanjaknai rok abo haike tebo haino haisini mangplio kasoi phaika risumuk block by khobjak Dononjoi Nagar panchayat ni honai parani khoroksa sakrajikni nok hokrei ni koktoma aro nukhung khamani nuisi hai bisi kawi tongkha bo gori nukhung khoroksa randijik phanse mania randijik ni bata ration card ni kisa misa mairong manma baino chawi tongjawo gori buini hake jaga jomi rang puisa phungwa kise buini thaniwo thangai kam khai rang ajui tongjawo abo haikino nog nukhung jalogoi tongjamani hasdewo kwbangma thongrang bodol rok phaiye lakh lakh rang chawi thango phiaba o randijik ni nog nukhungno kisa phanose nailiya panchayat habanogo thangai sawike sanai borok rnai hनै phia rjakya watui phaike tongna jana kamajago tei kaham kwrei tei khokna hwnkhai hapung hatai kawi bolong misingo ma thangai tei manawo hasdewo bayap khawai BJP IPFT Haphang khawai phaimani sabka साथ सबका विकास सबका विश्वास hनै gore gore unnoti gore gore chakri te gore gore teilam kahamungnai hनै kaisa phano bolong lama tonglak joto cement road khlairnai hनै montri kok rijak tongo phia abo sudo buini area ni bagi ADC ni area ni bagi ya lukurok tabuk chongmarino simi nasinglajak tamni khunkai je Haphang neta kaham amchin hamkrai khlainai bonono chongoi budrui kaplai khlainai hनै ni arase tamamang ni Sumitra amne sab mukle jago akhle bu mukle Sumitra amne tamaro khaisa andona ai rew khugro khlai de khuro khudol hatongo iklai goraro bi habatin sungoi abna phaija japle akhle ani sabir kya tongo angbai tongo bo selab se jalgya sabu klikhlai abini sanai ma tongplang no to dawa ekdom mane kuri sabora watai thekala tiro kala na blen ni nokro tire kala ya mo le kisi bo ar habu hamalia o goro se bo o yanji kre yakri kre ar kre mane den ni lukhno kapla tei kala na blen no kala le kle ya kringle go kapla go kai kala bo purba jole bumin to e ar se kenu tabo mane ning to nokre ni nok manane bai sorkane dera tamas khane maso den ni nokro ha tenu mayan tumit noru yalin nei plang aso gori gurma nokchi hokchi khitongo mena lai khane yel khaba musaya mane ya ba beni lai nule khwanga tong ari de tar no pokriyan takdi awa ni ration card lai tonde tungo ration card lai tama ration card ani abo onto de 2 taka dam kenu buri batar manade buri bata mango tatma bo bondong tong ha ani e kon bo obo khlajaliya abon bo bondong tong ha mane je nang je sala kor ni rande batal video bata manade maya abon le o mango obo ba kisi bata hinge he nang je abon maya ni sala theme bosa rongda maya kakna asten no bosutte kakna video bata maya riya Anasulani pasera kodur tungku abun khotale nei ja o jena tan tale ne ro rang bi 1000 1,000 korang bi gang akil kurja bro brus kam bro rma kasang baurang karir nai
ang burin mo na nilay. Tama han para naman? Honay para. Honay para. Maya, to butlang go maya, to asto no busok achangka maya. Prok. Ugar ko lekha pati inke thangla kya, kauzar pati ke thangla kya, pode. He maya. Netaro lehin. Netaro no bikhable riya netaro. Nungro tama na busok ha? Irade. Kakna atau alis la thimle 10 বছর থেকে থাকতো আপনি আগে ফাইতো ফুজা আনিস লাবে তুং ফুদালে গো 6 বছর কাজা ইগলাই আং স্লাবো থেকে নুগো তমিয়া খলাই ইরগা সরকারনি বিমি মাইয়া সিদিন পলা পলখ 2-3 বার খাই যাম মাইয়া আগে সিপিএম আমলে কোনো মানজেলা সিপিনা আমলে দারে গো পাতা নিগে খুহা মামনি উং ইয়াবো কিচিলা Oke, barangnya nok, tini nok dina tamo. তুনি Tabok ke CPM, sorry tabok je BJP APT sakap kone pura tamo mantra. 뭉쳐서 마양 Sajak dainya tarong. 사자 뭐하세 마야 Parane senban member ma sajak. Parani bro osiaro babrak bisla sondon mani bo akhlai borjondani bisla bo bosiro ple ba pharinai lekha pura mamni ba bolai tajuto na paperka bahas situation khlage anglai manja betani bumna tangi de babna jeknar la na tumang samajya bana Tineng to je mane kuri saboro me tamro khaisa. defa ari ha zoro chapre Borong thane. Daga bunur tongde. korui je pada dol hatung jega bokre jomi bokre maha bokre je arai Tineng to kaisa kuri saboro mane tamane bayriya na kano. ria play Sagibo manja. sagiba maya ria Tirole brunelung. to ingkelo jongdi nidra kisab sasa kuap sasa abna arni khagoi thang khoklai skang khang khoklai marka ujang marya ujang ko skang thanaklai o khopai ta ke gelo ko phipli tir mu makhli manang ya Kono mane supply rong ne ব্যবস্থা করে. kre age hinjak play sapler nai hor nai abo kanir nai nor nai hi sajak play o agini burni agge Karan watamo. Karan rak. re khado kre karin bu kre Karan kuroi. Teje nong mane lama kandra karan phut kanang. Abona mane karan riya. ore oban pati tas kurplong thanga in karin sungne raw Mane nung to de sa mane karan changin ra karan masang gya to kana bil mara go nai. bil bi khongo